Nur Sunqar, Respublikalıq Bayqauının televiziya üzdügü nominasiyasının ärptesim, Atamekin Biznes telearnasının jürgüzüşüsü Miramgül Madali jeñip aldı. Televiziya üzdügü nominasiya boyunca Atamekin Biznes telearnasının jurnalisti Miramgül Madali marapattaldı. Журналистер арасындағы бәсі биік байқау осыменен 12-ші рет өткізіліп отыр. Биыл Нұр Сұңқарға қатысу үшін 291 материал жіберіліпті. Комиссия мүшелері 8 номинация бойынша жеңімпаздарды анықтады. Партияның баспасөз қызметінің мәліметінше елбасы салған Сара жол номинациясының лауреаты болып, Орталық Қазақстан газетінің журналисі Ерсін Мұсабеков, Тәуелсіздік тағылымы номинациясы бойынша Ана тілі газетінің журналисі Нұрперзет Домбай және Азаттық Рухы ақпараттық талдау агенттігі бас редакторының орынбасары Ардақ Сейтқазин марапатталды.